brother. One touch, person. You must know the charge in it. Finish. Right. Let's finish it. What's the question? Wa Mr. Joe. Halo bwana Dimba. Mwaswera bwanji. Ndaswera kani mwaswera bwanji. Ndaswera. Ndakunyadirani. Ndikona ngati ndiko kumetuchoka kuno nkhani ya magesi. Sono muno zikhala bwanji. Mashopo sindoteka tseka kuzo mwana. Ndizona adi unondo usiku ambiri atseka tseka magesi atima. Joko le mafulme ndali mwina magesi atima ndigule kandulo account kile kuno. Ife zotima magesi akatima sili dandaulaso. Sonzo kumakhala bwanji kuti mkhani magesi noka. Pali mababu a solar augulisa ndithu amene ndi a solar 2020. Akutandiza ndithu amenewa odi ne magesi akatima nkawena liyonse ndilibe mmene muonera mota zanga mashopu atsekatseka iwo waweruka malingana ndi kudalira kwa magesi ndithu mmene mukuonera mu mababu akuyaka ndithu mnthu awiri eti chabwino ndiyeno anthu amene wakuti ndingathe kulumikiza nawo bwinobwino mkanduzo zotani ubwino wake amene uvuto palibe amenewa ndinagula ndithu kampani ya akuti timu ya 2020 solar 2020 wala 2020 amene wa ya itamene otandiza ndithu kuti akutandiza anthu mmudzi chabwino amene magesi akatima zikumatheka ndithu osagona mu mdima ayi chabwino ndithu munthu wankulu apa ndikuona kuti zinthu zikutheka ali moteromo apa ndemu kuzipanga ya oti panopo azanga ambiri atsekatseka mmene kudabwamo kumene oti za magesi silitaso kudandaulayi chabwino ndithu oti pali masola amene wandagulabe ndithu pakanthawi komanso ndi abwino ubwino wake ndionena kuti ndikaonongeka amabwera yokuza kupasani solina zaka ziwiri muchaja muzigwisa ntchito nyumba mwanu popanda vuto lililonse chabwino ndithu ndwana dimbatu ndilo mapopa alibe sikupya iyayi ayi kupyayi koma vuto likapezeka mwayimbira foni akubweresana lina kuzabwezeresa pamene laonongeka lina chabwino ndithu oti za magesi dayi walira mmene mukuona mwanthu awereka mashopu atseka ndikugwisa ntchito masola amene ndithu oti kampani imeneyi basi kuti nanenso zitakhala nyumba mwanga zikhozo khabwe inenso ndiwakondwa kwambiri ana sikulu stade bwino nyumba basi komanso pali ubwino wina ndikuipa nopanda kandulo kukandulo ndi wabwino komanso ndi oyipa mukayika akagwa ayatsa matilesi nyumba kupya akandikuona nyumba zikupya ndi anthu omwe pamene mababu awawa akangotima mukachaja basi chabwino komanso paliso musewere pali masolaso awa ndinagulaso oti kunyumba ndikapita kunyumba vuto palibe anyumba awa ndi akunyumba ndithu oti basi sizakanduloso ya kandulo mukatenga upita kunja mphepo ikamauluzika amatima pamene akaka ndikabwino kwambiri akalibwino zedi ndithu oti takagwirani mukaone bwana Dimba kodi zangolankhula musanjenjemene musakaope yayi kasola kamene kalibwino zedi wopanda vuto ndithu anthu ake ndi amene asola 20 amene abwera mudzi muno akuthandiza anthu vuto lilonse palibe koma umbe zitakhoza kupezeka kuno amene abande lusoli kuoneka kuti lamphamvu anthu awa anali mdera kathumo muno amalola kumtunda kwagulisanso ndithu iwo oti anthu ambiri akugula oti akanakha kuti ali ngati pali mafunso ena afunse nali apa iwo wakuwuzaninso mwina pamene ndasira ine ndithu mwaswera bwanji bwana taswera nkhani ndi ya kampani yanu Asadam. Ukupita kuti kodi? Ndo nyanja si. Kunyanja? Sono nyamula kakandeni kachani kodani? Ndi babu asi. Babu? Mwagwisa ntchito chani? Ndi babu yanji imene? Babu imene basi mangoyika pasola basi wala nyanja basi pasumba kwa kwani. Ine ndiye mukusalira ife timagwisa ntchito za mababu nje za timakachazo ochita kugwisa ntchito kuchaja ati mapate ndo bwino akakandi kachani kodi? Akakarubu na akati kama beonda machifoti mango cheche ba. Umakanga jezera kake? Yo kama jezera so pasumba kwa basi so. Ndipo ndinkena so akafa. Ndipo ndibagwisa ntchito so kumene ko. Komwe kasola kosa akaka? Ndeti ndizabwino itite? Kwa basi nanga zope wandrama. Koma tiona kuti amene mwina angabwera ndi somba zambiri mamani ndani wendini. Kwene ndimagwisa ntchito ene mababu. Ndeti kaona kuti kasola kakagwira ntchito. Chabwino amene. Okay. Yeah.
Abuya chingwe hicho. Uliwa misalade. Iwe chingwe maji. Wetu. Yu. Moja mbola. Wewe. Pora. Geji. Ndani. Hapo tu. Digira. Mjukwesele mbali. Mjukwesele mbali. Iwe ya. Semeruza sasa. Okay, I'm a fan of the Captain, you go on Mtonkulu. And you kabasi. Maule mkuboma. Zona neba, sukuna maneba. Simba kumana se. Simba kumana se. Andumana ni wafula. Simba kumana wasoma ndizotula. Andumana ni wafula. Nabaya kale dase rusina peze somba se. Modu mani azeni zona didase. Banji. Tase ndikupeza somba se. Ngatima mage. Nimakuba ze babuyira yabu inase yasola. Ndakhulupirira asizoti sola ndi zamphamvu dase. Ndangona kaona mbodi menda phela ine. Ndeni ngakapese kuti kamene kaka ine kuti nene ndiyambogisa chini. Akaka? Abwe basina keso asola try. Kunoku? Kai. Ndiye sizoti ndikumaina ndithandiza limwe anenso ndingambe maphana osanga. Uthandiza ugula. Ndingogula de? Ndiko mase. Ya. Kwani wewe ndo umsemuja? Katika tena ndio tufanye yaba bajabu. Mali mesuru mpopano. Kaya kujama wondelea mabanji madini. Ndena ngene nzoenda banji nanga mai bandini. Kaona liso gendro wate mugadawo charu bigi. Iluru muje da kumagula ndo mabetsa 100. Ulibona wangu libe magetsa ajua. Magetsa menda vele history yake magetsa mena ngabwino. Ala ndo ndizango jongo musi malivala. Kwa negi tenenda yirosi ndari maka gara yiki tenenge sebo enda kuzomaka bizeka screen gaja. Kumolenga madrongo jakutambese kumolenga asali kubyo vlo kugula gendu magitaba mwana kufufuza mai mukozo wako nda magetabu magetazua pala zua kwa baiso magetazua iya nango nduzo ra zua kama magetomena vela history yake ngabwino mukozo wiki tano rine sunga professor kubaso gendiro kabana urenga phone ngasiya kucharge ngasiya wangelezi mukozo makaja phone abonoka wale siyaru kuzigirira wo mavela lazima na kuba tani chilo sokulima ketabira ngosaresiana muti ufurika kugula kendulo ina kafulole ngandama esuna kandizolenga badu tolenge ndo muri mulenga mugoja vira maisha mwe mbali muwelenga mwe baba noko kwelenga ndendi sinde mesaluke wike mwe bola indenda ngandi kusuko ngodzika mbako yani tonene ndifaka kwa mocha karundu ujo mocha zimene mwero mango ndzingo yengabe koma mana kuzani teja kwendlona ochamakare ni kuri mudzigwila mabuku makoba inaja ndebiro school ndotseka yafika madam wandu zori mabuku alukuru ngarufuna kolakala sina ubwezeka mabuku ntauza madam zori kwatu kuna irengo ngozake ndulo ndinkawelenga ndeka ina moke ndlona gwila karani nokota dzinthu nyumbamo ndeka mwana pheli modzi madam agesana ndikhulupiliro nani ndifaka na ubweza tsaka siyo bwe mfanya mabuku kandipaka ndibwetseka leso mbwe ndamba mabuku ngvulekaye Ai basi mageta sola jeriga dinaga jonjo muige pamela tsuku na rutiza yaka na feso nyumba munhu Uona bwaji za sola azasa zili ndo amela ndingoti ndikaenda nditsomageta amene anaita mpaka tukulo kuyambira kuda kuEscom amango ndiyakati transformer yukati ndenzako ujadziwa nditaika flash maoneka ndituoti mwina anali ndimafusa mjira musana kufusa ina ili chose ama ndifusa ali zitele wanji magetori ngasola muyo zikira flash ngogo onani ndele nemuza kuri nzwataka ngakawele si kuzolila mafilimu mukuzoke kitabu flash mkuzika kupulazi mako mukumona so mafilimu ajosiyana siyana kankweri vi mukuzomonera mama kitaki ndariwa ndomwewa ndinalaba kameya kama ndini totatu ufunani mubwele unyumba kwanga kani yanga ndifunira ndiyo mwewe Kamaru mageo zambiri nazo zambiri mukafuse manga kufanda nane kisayani
magetsiwo kwamela kutsalira sinthu zotikaya kutsalira chifukwa chani akuvulika kumene Eskom adzuwa alipo magetsi awo osavulukira adagara akulira ayikitsireni azimayi magetsi komanso 24 hours ndipo sola zawo zamphamvu ndithu balibe zibe zoti kaya kuli mitambo ayi magetsi amakaba akuyaka makhala ndi mayi opaka mphoto ndithu chimpoto chanano kwa munthu ongofunsa cha posa pa kuchitika ndi zotani pano uko makhala ndithu ndi mayi opata zimpoto zimenezi tili ndi zimpoto ndithu zankanikani matishat amene wakugawa ndithu kwa anthu amene wa ogula komanso zitenje zilipompa zipewa zonsezo ndithu tikupereka komanso kwa anthu ochita mphumi chabe tikuti okungotenga nogawo pa zimene zikuchitika pano kaumatha kuvina kaya umatha kuimba nyimbo kaumatha chani That's movement. That's movement. Oh, actually, let me just concentrate on this. Moni amayi ndi abambo. Ine dzina langa ndine Maria Mponya ndachokera ku Maeve Project koma ndabwera ndi nzangayi amene yakuudza nekha dzina lake. Dzina langa ndine Brenda Ajasi. Ife tachokera ku bungwe la Maeve Project. Bungwe limeneli limathandiza limalimbikitsa kuti anthu adzigwiritsa ntchito nyali zoyendera mphamvu ya dzuwa. Monga tanenera muja kuti nyali zimene tabwera nawo magawo atatu ndithu anyalezi tili ndi nyali zina zongounikira zina kuunikira kuchajira foni komanso zina zimene timamangirira nyumba yanu yonse. Ndiyamba kuwuzani nyale zomwe zimangokhala zongounikira chabe. Nyale yoyambirira imene tabwera nayo lero ndi imeneyi zina yake timati S2. Imakhala ndi panelo yake imene ya black imene ili kumbaliku yothandiza kuti zitenga zuwa moto kuzuwa. Kuunika kwake kumakhala level imodzi ndithu mukangoyatsa kuunika kwake kumakhala kwa pompo. Nyali ina ndi imene timatchula kuti sunken pico. Nayenso panelo yake imakhala ya pompo ndithu koma imangosiyana kuti nyali imene imawala patatu. Mayasa koyamba, kachiwiri, komanso kachitatu. Mwaona kuti mawaliro yake ndosiyana eti. Koyamba kuja pang'ono, kachiwiri kwambiri, kachitatu kwambiri. Nyali imene nayonso timachajira kuzuwa koka kapanelo kake ndikamene kali pomwe paka. Nyali yotsatira ndi nyali imeneyi imene timaitcha kuti Velax. Imeneyi panelo yake imakhala pompa pa chigwiriropa mukafuna kuchaja mmango ikhazika pasi ndithu koma nyali imeneyi imayaka malevo awiri. Mukatobwanya koyamba nyali imene imayaka yokha mukasiya kachiwiriko imakhala kuti yakwera chani moto. Tikutha kuona kuti kuyaka koyamba kuja ndi kachiwiri kasiyana eti. Nyali imeneyi anayipanganso makadaulo wina okuti nyali imene ikagwera madzi simaonongeka kamba ka madzi iyayi. Itagwera mu chitsime kuyitulutsa chimodzimodzi ndi kugwiritsa ntchito. Nyali za gawo lachiwiri ndi nyali zimene nanena kuti matha kuunikira komanso pomwe kuchajirapo foni. Nyali yoyambirira imene ili ya mtundu otero ndi imeneyi nyali imene timaitcha kuti OV Pilot X. Nyali imene imakhala panelo yake padera. Nyali ndi imeneyi imakhala stand yothandizira kuima. Iyi nyali ndi imeneyi. Uku anayipangira kaboko kuti mutha kukoletsera mwamba mwanu ku Somali ngati simufuna kuyika pa stand. Komanso nyali ndi kuti mumatha kupinda ndithu ndi kuyika mthumba. Ndikuyenda nayo kulikonse kumene mungathe kuyenda. Poyambirira apa ndi pamene mumatha kuyikira panelo yanu kuti moto uzilowa mu nyali mwanu. Pachiwiri pa ndi pamene mumachajira mafoni. Zingwe zochajira mafoni timakupatsani ndithu mwaulere. Nyali imeneyi imachaja foni ya mtundu uliwonse komanso nayonso ndiyopirira ku madzi ndikuti ikakhala madzi kagwera mchisime mmene nyali ikungoyitulutsa ndikuti mugwirisira ntchito yanu
mosavuta. Nyali yachiwiri pa mtundu omwewo wotchajira foni ndi imeneyi timayitcha kuti charger. Imeneyi imakhala ndi panelo yake imeneyi. Nyaliyi imayakaso nayo patatu imene inalili yoyambirira ija. Komanso timakupasani zingotchajira foni imeneyi mwaulere. Nyali yomalizira pa mtundu umenewo kuti kuunikira komanso kutchajira foni ndi imene ndayinyamula m'manja mwangamu. Imeneyi imakhala babu lake limene tikuliona apali, zina lake ndi striker, komanso timakhala ndi panelo. Nyali imeneyi imayaka ndithu magawo awiri, koyamba komanso kachiwiri. Nyali imeneyi timakupatsani limodzi ndi limodzi, chifukwa kuti mukagula nyali anthu matha kukolesa mwamba ngati babu eti. Ndeti mapangira kuti ngati mwagula musamakangoyima kumango zuka kutsika kwa yasa kutsika kazimisa timopasani limodzi imene matha kugwirisira ntchito kuyasa ndi kuzimisira muli chikhalire pa mpando. Mtundu ina wa nyali umene tili nawo ndi umenewu, imene timayitcha kuti sunking boom. Nayonso imawala malevo atatu ngati zoyambirira zija. Koma nyali imasiyana ndi nzakeja kuti iyi wireless yake imakhala pomwepa ndithu mmatha kumvera wireless channel ina chilichonse cha m'malawi muno. Komanso mmatha kugwirisira ntchito memory card yanu kuti mumvere nyimbo zakukonda kwanu. Mtundu osiriza pa tsiku la lero umene takubwereserani wa nyali zowunikira komanso kutchajirapo foni ndi nyali imeneyi imene timayitcha kuti S300. S300 ndi nyali imene imakhala ndi panelo pamenepa zingwe zotchajira mafoni komanso nyali. Nyali imeneyi imayaka ndithu magawo 4 kuyaka mene inu mukufunira. Nyali imodzi mwa nyali zazikulu zimene timapezeka nazo ndi nyali imeneyi ya kwacha 4. Nyali ya kwacha 4 timayitchula kuti kwacha 4 chifukwa nyali imeneyi imakhala ndi mababu 4 amene mumagwirisira ntchito kunyumba nthawi imodzi. Nyali imeneyi imakhala ndithu ndi mababu ngati amenewa alipo mababu 4, komanso imakhala ndithu ndi mahoda ngati amene mukuona manja mwangawa aliso 4. Nyali imeneyi imakhalanso ndithu ndi battery lake limeneli lamphamvu limeneli, komanso imakhala ndi remote control imene mumagwirisira ntchito, komanso yomwe imakhalanso remote control. Chimodzimodzi timaperekanso makebo ogwirisira ntchito kuchaja mafoni.